Печораса олысьясӧс заводитісны дӧзмӧдны шӧйтысь понъяс. Уна норасьӧм та серти социальнӧй везъясын. Ставныс юасьӧны, мыйла карса веськӧдлысьяс оз кутавны нёль кокаясӧс, ӧд налы восьтісны торъя приют. Кыдзи тыдовтчис, карын абу подрядчик, коді дась кутчысьны понъяс куталӧмӧ. Батарея вот горячая, можете потрогать. Очень горячая батарея. Здесь, значит, коврики мы ложим. Сюда коврики. Вот так они идут, коврики у нас. Это у нас стоки. Жыръясын шоныд и весиг сёяныс тырыс. Понъяслы тайӧ приютыс санаторий кодь, но нёль кокаыс тані важӧн нин абу. Кутавны шӧйтысь понъясӧс уличьясын некодлы. Ну, это просто нереально, чтобы такой содержать. Ветеринария подняла цены. Ме весиг висьтавны ог вермы, кутшӧм дона артмӧ татшӧм приют видзны. Ветеринаръяс содтісны донъяс, и татшӧм мытшӧдыс республика пасьта: и Ухта, Сосногорск, и Сыктывкарын. Печораын таво кутісны 50 понмӧс. Приютын найӧс чипируйтӧны, стерилизуйтӧны да бӧр лэдзӧны уличӧ. Кар кузя шӧйтӧ тырыс пон чукӧр. Кутавныс некодлы. Муниципалитет да торъя служба костын контрактыс помасьӧма, сьӧмыс эз коль уджъяс нуӧдӧм вылӧ. На этот год у нас субвенция была освоена уже в августе. Таво субвенцияыс миян помасис августын нин. Ӧні содтӧд юкисны деньга ас бюджетысь, видз-му овмӧс министерство содтіс, и кутам та вылӧ удж ӧні котыртны. Чайта, декабрь заводитчытӧдз контракт кырымалам и заводитам водзӧ понъясӧс кутавны. Арталӧмъяс серти кутны колӧ 300 гӧгӧр понмӧс. Олысьясӧс корӧны юӧртны быд шӧйтысь йылысь администрациялӧн ЖКХ юкӧнӧ либӧ социальнӧй везъяс пыр.